Ob, me ntxhais, yog koj ua li no mas tej zaum koj yuav yog tus txhaum na. Es seb tej teeb meem no ne puas muaj li txiv ntxawm los yog yawm yij hais? Yeej muaj kawg. Niam loj yeej tsis tau cem kuv, tiam sis mas kuv tsis nyiam nws, kuv txhob txwm ua, kuv khiav los xwb vim tias kuv Npaj, cas nplam dej twb tias kav xias mus nrog ob hnub kav xias los cas tsis pom los ne? Ab, los puas yog kav xias mus yuav txiv lawv dag kuv xwb ne? Npaj, nplam dej mus tsis yog cas qhov roob ua kawm ne? Kav xias, koj tiag sav? Lawv twb tias koj mus nram nroog no ne. Kuv mus nram nroog lawm koj, ntshe koj twb tos tos kuv pob Vaj Tsua. Kuv tseem tos koj kawg los mas, twb yog kuv nug koj niam, koj niam tias koj mus nram nroog thiab nug nplam dej los nplam dej tias koj mus nram nroog no, kuv twb txhawj tsam koj mus yuav txiv os. Yog lawm, kuv yeej mus yuav txiv lawm tab sis mas kuv tsis xav pub koj paub tsam ces koj tsis yuav kuv lawm. Es yog lawm hais tias kuv rov qab mus yuav txiv rov qab los ne, koj puas hlub kuv na? Tsis pub kom muaj hnub ntawd li Kav Xias, koj txhob mus yuav txiv, tseg kuv nyob ib leeg na. Pob Tsuas, twb los lawm wb mus tsev. Koj twb tuaj ntev ntev no ntshe koj twb laj tos kuv pob. Twb tuaj peb zaug no tsis pom koj kuv twb nyuaj siab tag li os. Zoo li Nplaim Dej tsis nyob sub. Kev li Nplaim Dej os, es koj puas pom kuv niam puas tau zoo me ntsis os? Koj niam kuj zoo me ntsis thiab, hnub no kuj pom sawv mus teb thiab mas. Yog li ces los tsev no, kuv muaj dab tsi yuav qhia koj tiag. Kuv muaj dab tsi yuav qhia koj tiag. Muaj ib tug tij laug nyob tim ub es nws xa tau ib qho nyiaj los kom yuav txoj saw kub no rau koj. Tiag ntag Kav Xias, muab kuv saib saib. Saib no mas. Ua, Kav Xias, txoj saw kub no ntshe 20 tawm lab nyiaj as. Yog tias lawv muab pub yus tiag tiag ces mam ua, yog tias yog yus khaws tom kev xwb ces xa rov qab rau tus tswv na. Yeej pub tiag tiag li lawm hos, yog tias koj kam no ces wb muab muag, muab ib qho rau kuv niam nkawd yom. Ua li mas nyob ntawm koj xwb Kav Xias, yog tias koj twb los no ces yeej chiav kuv mas kuv niam nkawd, kuv twb coj koj mus nrog kuv nyob na. Ua li los mas tsuas koj tsis dag kuv, koj yuav kuv tiag tiag xwb os. Tiag mas, muab nplej sau tag ces ua kiag dab peb caug ces kuv twb coj koj mus nrog kuv nyob nram nroog. Qhov koj ntag, qhov kuv rov qab peem ciaj peem tuag los nrog koj nyob, koj twb tsis paub li os tus hlub. Ua li los mas Pob Tsuas, yog li ces kuv los sov sov li, koj nrog kuv mus da dej os. Li ntawd mas muab txoj saw. Cas nag hmo kuv niam ntuj suav tias txiv laus txawj tham thiab niam laus ob niag sib sib hlub no ne, cas npau suav txawv luaj. Yog tias ib chim niam laus tom teb los ntshe tau qhia niam paub. Ua, niam laus, ua cas koj txog koj thiab na? Kuv twb tsis yuav koj tus txiv laus los, kuv twb khiav los los. Ua, niam laus, ua cas koj tsis txiaj na? Peb haj tseem suav cov nuj nqis ntau ntau koj sim khiav los na. Kuv twb tsis kam yuav li os, kuv mus tau mus no hnub los kuv twb tsis xav nrog nws ua neej li, kuv thiaj khiav rov qab los los niam hluas. Niam laus, koj tsam pliag nws tsis txaus siab thiab, peb haj tseem tshuav nws cov nuj nqis ntau ntau na. Es koj khiav los koj txiv laus puas paub? Nws tsis paub, nws tseem mus tim Thaj Nab Qha mus rho nyiaj rau nws tus niam loj los. Nws tus niam loj es cem kuv li cem kuv xwb na, kuv yuav cas xav yuav na. Niam laus, es koj los nws tsis caum koj thiab koj twb los txog thaum twg na es nws puas tuaj caum koj? Nws caum kuv los txog tom kev ces thaum thawj ntsib nws tus tub thiab ces kuv dag rau nws tias nws tus tub tham kuv no ces nws thiaj li tso kuv los xwb os, nws tias ib chim nws mam tuaj nrog kuv niam tham no. Ua, es koj dag koj puas zoo mas, thiab koj paub nws tus tub thiab los? Paub los mas, ua cas twb tsis paub na, twb mus nrog nws nyob ces haj tsis paub xwb los mas. Nws tus tub es twb tuaj tham hluas nkauj pem toj siab no twb rov qab los mus tsev ne. Yog ntawd koj puas yog hais Xa Moo thiab Tseem Tos niag na? Kuv niam paub Xa Moo thiab Tseem Tos nkawd cas na, nws tus tub es loj loj siab siab os, kuv twb ntsia tsis khav li thiab na. Ho yog niam laus koj rau kuv nyuaj siab dhau es koj hais kom kuv nyob nuj nyob nqi no los? Tsis los mas, koj tsis pom tias Pob Tsuas twb tos tos kuv los, Pob Tsuas nyuam qhuav mus tsev dhau plaws no xwb na, Pob Tsuas twb mus da dej los lawm. Niam laus, es ntawm koj tes yog dab tsi no? No yog txoj saw kub nws yuav rau kuv, nws tuaj ces koj tsij mus nyob nuj nyob nqi thiab niam laus thiab na, thiab koj tsij mus nrog nws nyob xwb os. Niam laus, kuv tsis kam, kuv tsis mus, kuv nrog nws nyob xwb na. Tsis tau, yeej tsum mus xwb os. Kuv yeej tsis mus na, koj twb yog tus xub mus yuav nws na, koj tseem liam kom kuv mus yuav nws li cas na, kuv yeej tsis mus li os. Koj tsis ntau, kav tsij mus xwb os, yog tias koj tsis mus ces koj xav kom kuv tuag li ib yam li kuv txiv los? Koj siab thiaj li nqig puas yog na? Niam laus, kuv yeej tsis xav kom koj tuag, tsis xav kom kuv niam kuv txiv nkawd tuag. Koj yuav kuv nyob noj nyob nqi, kuv twb tsis xav mus na. Yog tias koj tsis xav kom niam laus tuag ces koj cia li mus li kuv hais xwb na. Ntawm no na yog txoj saw kub nws yuav rau kuv na, kuv xav tias koj mus nrog nws nyob nws yeej tsis yuav rau koj xwb os los? Niam laus, es nws tuaj caum tau koj, nws tsis nqa nws txoj saw kub mus los? Nws siab zoo npaum ntawd ces koj tsis yuav nws no. Koj xav kom niam laus mus yuav nws, kuv tus hluas nraug tuag kiag no los? Koj paub tias kuv hlub kuv tus hluas nraug npaum cas na, pas tas nws tuaj tuaj ntawm no na, nws tuaj tuaj nrhiav kuv na. Koj kav tsij ua li niam laus hais xwb os na, koj yuav kiag nws xwb os los? Es niam laus mam li muab txoj saw kub ntawm no coj mus muag, muab ib nrab los them peb cov nuj nqis ces tau los los? Cia kuv niam laus, kuv nrog kuv niam tham tso. Tsis tham tham li os, koj yuav tsum lees kiag xwb os, txawm niam laus los koj lees kiag xwb na. Cog lus rau niam laus na has Nplaj Dej, cog lus rau niam laus na has, cog lus rau niam laus tias koj yuav mus yuav nws na. Kuv mam cog lus rau koj niam laus, kuv mam cog lus rau koj tias kuv mus yuav nws tiag, mam mus nyob noj nyob nqi os. Cog lus rau niam laus na, niam thiab dab laug nkawd los ces koj hais rau nkawd hais tias koj yeej txaus siab yuav mus thiab koj yeej nyiam nws, yeej hlub nws, koj yeej txaus siab mus ua nws qhev no na, koj tsis txhob tias niam laus yog tus yuav koj no. Ua li ntawd mas niam laus, Muaj Koob los Muaj Koob twb tsis kam yuav kuv, Muaj Koob twb yuav poj niam ces kuv mam mus ua nws qhev os. Niam laus, kuv tsis mus yuav nws, ces kuv mam mus ua nws qhev xwb. Ua qhev ua dab tsi los yog ib chim los ces yog tias nws tsis tseev ces koj yuav tsum tau mus yuav nws xwb os los? Kuv tus niam laus mas siab zoo tshaj plaws li os, nco ntsoov niam laus cov lus na. Pais wb mus tsev no, kuv muab txoj saw kub no muag kiag, kuv muab nyiaj rau niam neb them nuj nqis. Tias kuv mus yuav nws los kuv lub siab twb tsis tuag rau nws os, vim tias tseem tshuav Pob Tsuas kuv thiaj li khiav los lawm. Me ntxhais Kab Xias, koj tib zoo xav na yom. Koj xav hais tias tus yau nws tseem yau heev es koj cia koj tus niam hluas no mus nyob nuj nyob nqi es koj tsis hlub los ua li cas? Dab laug, niam laus pheej hais li ntawd tias niam laus yuav mus tuag no ces cia seb txiv ntxawm puas yuav kuv xwb, yog txiv ntxawm tsis yuav kuv los cia kuv mus ua txiv ntxawm qhev xwb os. Yawm yij, tsam no es me ntxhais Kab Xias los nws tsis yeem mus thiab nws pheej yuav tso nws tus niam hluas mus nrog koj nyob xwb ne, ua li koj yuav yeem hais tias yuav yuav tus qub xwb pob los koj hais tias lam coj tus niag niam hluas ntawd mus nrog koj nyob ua koj qhev pob los yog mus nyob nuj nyob nqi xwb pob los yog koj yuav xav li cas, koj ua yawm yij koj ho tham ib los mas. Ua no los mas dab laug, Kab Xias los Kab Xias ua tau tej yam kuv me siab thiab kuv tshua xav yuav Kab Xias thiab ces yog hais tias Kab Xias yuav mus nrog kuv mus, Kab Xias yuav tuag xwb no los kuv kuj tsis yuav Kab Xias thiab na. Kuv xav coj Kab Xias tus niam hluas mus es coj mus nyob nuj nyob nqi, muaj paj dawb yawg ntsuag ntshaw los kuv muab qua mus tom ntej, kom tau kuv tej nuj tej nqi rov qab rau kuv xwb. Ua dab laug koj yuav hais li cas? Yawm yij, yog koj hais li ntawd no ces koj kuj tsis yog yuav yuav lawm, yog koj kuj coj mus nrog koj nyob nuj nyob nqi li tas li koj tus me nyuam ces yog muaj tus nyiam ntshaw raug los koj yuav qua li koj tus ntxhais lawm yav tom ntej lawm puas yog? Yog los mas dab laug, rau qhov tias tus no los hnub nyoog tseem mos thiab ces kuv yuav coj mus nyob nuj nyob nqi ces li yam li kuv tus ntxhais xwb ces kuv noj li cas los nws kuj noj li ntawd xwb. Lwm hnub ho muaj poj dab yawg ntsuag ntshaw los nej cov dab laug tso cai kuv qua mus tom ntej ces kuv qua mus tom ntej xwb, tau kuv tej nuj tej nqi los kuv kuj tsis xav li cas rau nej cov dab laug thiab. Yawm yij, koj hais li ntawd ces wb ua dab laug los wb yeej pom zoo na, nyob li me nyuam wb li los yeej coob coob thiab. Txhob yog li ntawd ces wb yeej cia nrog wb nyob xwb es wb pab ntxiv koj tej nuj nqi rau koj, tab sis wb los wb coob coob thiab ces cia nrog koj mus na, me nyuam hlob hlob lawm ces wb kuj txwv tsis tau thiab es cia nrog koj mus. Koj ua muam ne, me nyuam hais li ntawd seb koj ho yuav pom zoo li cas. Nej cov niam tub los dai kuv ua dab laug xwb mas kuv yeej tsis xav kom zoo li no, tab sis me nyuam ho hais li no lawm ne, koj ua muam los yog niam koj yuav xav li cas thiab hais li cas? Yog dab laug kav liam os, peb los dai koj ces peb txom txom nyem li ces koj dab laug koj hais li cas ces peb yuav li ntawd xwb os. Ua li los mas, koj ua muam koj ho pom zoo li ntawd no los yuav li koj hais. Me ntxhais, yog li ntawd ne, koj ho teb tau li ntawd ne, koj puas txaus siab nrog yawm yij mus? Dab laug, ua yam nej cov dab laug hais xwb os, kuv muaj koj thiab muaj kuv niam thiab muaj kuv tus laus yeej nrog kuv nyob xwb ces yeej zoo siab os, kuv txiv twb tso peb tseg kuv twb tu siab os. Ua no na yawm yij na, Yog li no tus me nyuam ho teb tau li no lawm los cia tus me nyuam nrog koj mus na, es mus nrog koj nyob, koj yeej meem txib li koj tub me nyuam, muaj dab tsi los yeej meem hais na, hais rau qhov zoo xwb. Es tus niam laus nws ho tsis yeem mus los cia nws nyob nws rau pem no es nws ho yuav mus ua li cas los kav liam nws na. Ua li los mas dab laug, tus npawg ntawd los kuj yog kuv tus npawg kiag thiab ces kuv coj mus los kuv mam li coj mus hlub li kuv tus ntxhais, kuv los kuv yug tau tib tug nyuag thiab xwb ces coj mus ua kuv tus khub es muaj sib muaj hnyav li cas los kuv mam txib li kuv tus ntxhais xwb, koj dab laug koj siab loj thiab. Ua li los me ntxhais, yog txiv ntxawm hais li ntawd lawm no ces koj twb tham tau li ntawd no ces yuav li koj hais na es txhob hloov lus lawm es hmo no tsaus ntuj lawm thiab ces kom niag muam los yog koj niam kho chaw rau nej sawv daws so no ib hmos, kaj ntug tag kis no ces nrog txiv ntxawm mus na. Kuv ces kuv yuav mus so thiab na. Ntxhais Kab Xia, kuv ua niam kuv tib cia siab rau koj xwb, cas koj tsis mus nrog txiv ntxawm nyob twj ywm os? Koj tseem cia kuv tus me nplam dej mus nrog txiv ntxawm nyob xwb na. Koj tsis yuav txiv ntxawm cas koj tsis ua zoo hais, koj tseem yuav mus ua dog ua dig rau nkawd txiv tub na, sib nkag siab yuam kev tas li los os. Koj niam cia cia siab rau Pob Tsuas, koj los txog seb Pob Tsuas puas yuav koj. Niam, txawm tias kuv los Pob Tsuas tsis yuav kuv los kuv tseem nyob ua nkauj laug nrog koj nyob, ho kuv ces yeej tsis yuav txiv ntxawm Xab Kham li os. Ntxawm no, kuv niag ntxhais no hlob no los me ntsis tawv ncauj thiab, kav liam koj coj kuv tus me yau mus nrog koj nyob no, muaj dab tsi los koj txib rau nws mog. No koj tus npawg twb xiam lawm es tshuav koj xwb, koj twb siab loj es nyiaj rau peb, peb twb dim pa me ntsis ces koj coj kuv tus me ntxhais nrog koj nyob es muaj li cas koj txib ntawd rau nws os. Ua li los mas niam tij, kuv los kuv yug tau tsawg tsawg thiab ces kuv coj tus me nyuam mus ua kuv tus khub ces nyaj kuv yuav tsis ua li cas rau nws thiab, nyaj kuv yuav hlub nws ib yam li kuv tus thiab. Ua ntawd mas cia siab rau koj xwb thiab os txiv ntxawm. Es lig lig lawm es me ntxhais mus kho chaw rau txiv ntxawm pw es peb yuav pw thiab os. Kuv twb npaj tau tas, yog koj npaj tau ces tuaj tsuag tsam wb tsis thab tsheb thiab. Ua li ntawd kuv tos koj tuaj wb mam mus ua ke mas. Li ntawd, kuv tos koj. Ntxhais, koj twb npaj tiav tas los? Niam, twb npaj tiav tas, tos npawg Xab Moo tuaj ces npawg Xab Moo wb pais xwb. Ua li ntawd los mas. Ua, tub Xab Moo koj twb tuaj los? Koj twb npaj tau tas thiab pob? Npaj tau, tos koj xwb. Me tub Xab Moo, me tub sawv tsheej neb mus, neb ob leeg mus neb txiav txim txiaj na, mus kom ntawd deb deb na. Koj niam thiab koj txiv peb thiaj li cia siab rau neb os. Neb ob leeg mus muaj mob muaj nkeeg qhov twg los sib saib sib xyuas. Ua li ntawd los mas niam ntxawm, wb mus wb ob leeg xwb ces wb mam li rau siab ntso kawm ntawv thiab, muaj mob tej los wb mam sib saib sib xyuas, tsis pub kom muaj teeb meem los txog rau nej cov ua niam ua txiv os. Yog li ntawd ces npawg twb tuaj txog ces npawg wb pais tsam wb tsis thab tsheb thiab, koj nyob no ces txawm kuv txiv ua hluas npaum li cas los koj txhob hais kuv txiv, tsam kuv txiv ho ntaus koj thiab. Ua li ntawd me ntxawg, rau siab mus kawm ntawv na, koj txiv saib tsis taus yus los yus yuav tsum mus kawm ntawv kom tau es lwm hnub nws tsov tom laus no nws thiaj thawj yus hos. Koj tseem ua dog ua dig thiab ces ib ntsis ces nws tab tom tau los los hais tias keb yuav niam yau twb xav yuav niam yau na. Pais kuv xa neb mus tsam ib ntsis li li tsis thab tsheb lawm. Me ntxawg, neb mus thaum twg yog tias nyiaj tej qhov twg yog tsis tau siv li cas los hu los xav tuaj neb na. Twb yog txiv ntxawm Txawj Tham yuav tau niam yau lawm, ntshe kuv tau mus nram txiv ntxawm Txawj Tham seb nws puas muaj niam hluas, thiab mus saib nws tus poj niam seb nws tus poj niam puas zoo nkauj, es kuv mus tham nws cov niam hluas. Yog ntag, tau txhob nyob li no, mus nram txiv ntxawm Txawj Tham mus saib saib nws cov niam hluas puas zoo ua poj niam thiab mus nug nws seb nws twb mus pom thiab, nyaj nws cov niam hluas yuav zoo ua poj niam. Ces yog zoo no yuav tau coj los ua poj niam thiaj li, cov poj niam nyob toj siab no thiaj li tab rub vij zeej. Nram xwb ntag. Ua cas tsheb los ho tsis pom thiab, ho tsis pom tus thaub laus ntawd thiab, rov qab mus leej hluas nkauj yog cas tsev ho khoob lug no thiab ne. Koj yog Txawj Tham tus niam yau los? Niam ntxawm, kuv twb tsis yog, kuv yog Kab Xia tus niam hluas muab npe ua Maiv Dej no na. Kuv yog Txawj Txhiaj tus ntxhais xwb. Os, koj ces tseem yog niam yau Kab Xia no tus niam hluas no los? Es koj tus niam laus twb los ua rau kuv tus tub mas Txawj Tham ntaus tib si, cas tsam no koj ho rov qab nrog peb nyob, yog nej tham li cas na? Kuv thov txim os niam ntxawm, kuv twb tsis yog los ua Txawj Tham tus niam yau, kuv los ua Txawj Tham neb qhev xwb os. Es koj txhob nkag siab yuam kev.